Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar sobat? Eh, Hari ini hari Senin tanggal 10 Mei 2022. Kita belum bisa ngeplok nih sobat, karena ada beberapa hal yang harus diselesaikan. Jadi kita belum ada vlog baru. Tapi saya hari ini mau sharing sedikit tentang pengalaman saya bikin YouTube ya, bikin video-video YouTube, nge-vlog. Selama ini kurang lebih 2 tahun kita nge-vlog sama kawan-kawan. Ada juga kadang cerita-cerita yang lumayan menyeramkan saat kita pergi mancing ke hutan atau saat nombak pada malam hari di laut. Seperti pada bulan puasa kemarin itu, pada malam ke-20 Ramadan kalau tidak salah ya, kita nombak ikan di daerah Cemaga, Kecamatan Bunguran Selatan. Sebetulnya kita nggak ada yang sadar pas ngeplok itu, saya sendiri tidak sadar atau tidak mendengar apa-apa ya. Begitu juga saya rasa dengan teman-teman yang lain yang ikut di malam itu nombak ikan, tidak ada yang menyadari itu. Cuman setelah saya edit, pas pengeditan video itu baru saya tahu ada sesuatu yang mengganjal ya, ada sesuatu yang aneh dalam rekaman itu. Jadi kamera itu menangkap sesuatu yang di luar perkiraan saya. Ada semacam suara aneh gitu sobat. Suara aneh itu mirip suara perempuan sebetulnya. Tapi sekilas sekelibat itu dia seperti suara minta tolong atau seperti suara menjerit gitu ya. Karena kata suhunya udah bisa turun, kita mau turun langsung, nggak usah banyak basa-basi lagi, langsung aja ya. Masih menggunakan tombak lama nih yang harga 100.000, dapat diskon dulu. Yang bikin lah. Oh iya, yang bikin ini Mr. Jaki. Jangan lupa nanti ada nomornya dicantumkan di bawah ini. Oke. Nah, seperti itu dia sobat. Tapi ada satu cuplikan lagi. Nah, sama sekali tidak kami sadari pas waktu itu syuting. Ini kejadiannya di bulan puasa tahun sebelumnya. Mana waktu itu saya, Mas Wanto, terus Mas Yudi dan keluarganya mancing di daerah Sebadai Ulu, Bunguran Timur Laut. Jadi karena kondisi puasa, saya sama Suwanto terus akhirnya buka puasa di lokasi itu, lokasi mancing itu. Nah, pas saat opening itu, posisi saya kan membelakangi penampakannya itu ya. Jadi saya nggak tahu sama sekali. Nah, Mas Suwanto pun ngambil video saya, tidak juga tahu ada kejadian itu. Nah, ketahuannya juga pas yang ngedit videonya itu, saya ngedit videonya itu baru wah ini aneh, ada yang janggal gitu. Nah, saat itu saya melihat di belakang saya itu ada bola api terbang sobat. Ada 2 bola api, dia saling kejar-kejaran lagi. Kalau dibilang itu senter,
manusia atau yang orang sedang jalan itu tidak masuk akal, karena di situ itu hanya ada kebun nanas yang tak dijaga ya, ada salah. Terus jalannya juga itu jalan setapak. Terus bagaimana orang secepat kilat itu berlari bawa senter gitu. Nah, senternya dua lagi, kejar-kejaran, satu di atas, satu di bawah gitu. Nah, seperti apa cuplikannya nanti kita tampilkan juga. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar Osmat ya. Baru saja kita berbuka puasa. Tapi kita ini lagi di spot mancing nih sobat. Karena kita mau mancing nih, mancing malam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar Osmat ya. Baru saja kita berbuka puasa. Tapi kita ini lagi di spot mancing nih sobat, karena kita mau mancing nih, mancing malam nih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabar Osmat ya. Baru saja kita berbuka puasa. Tapi kita ini lagi di spot mancing nih sobat, karena kita mau mancing nih, mancing malam nih. Kita dari Rane ke sini sekitar berapa kilo ya? Paling puluhan kilo ya, nggak sampai lah mungkin. Lokasinya di Sebadai Hulu. Nah, itu dia tadi cuplikannya sobat, kejadian-kejadian yang pernah kita alami. Kedua-duanya itu pas di bulan Ramadan sobat ya, bulan puasa. Satunya itu yang di Cimaga itu habis sholat tarawih lah kita mancing nombak ikan di sana. Kemudian yang kedua itu sebetulnya yang lebih duluan itu yang ada bola api itu puasa tahun sebelumnya. Terus kejadian ini puasa tahun ini. Barangkali yang untuk bola api atau mungkin yang suara-suara aneh kayak gitu pernah sahabat alami, mungkin nanti silahkan komentar. Saya pun tidak tahu itu bentuknya apa, cuma itu adalah sebuah kejanggalan bagi saya gitu. Sebuah hal yang aneh mungkin di daerah teman-teman semuanya, sobat Panji Fishing, atau bahkan ada yang mengalami, silahkan nanti diceritakan. Oke, sampai di sini dulu perjumpaan kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panji Fishing, yes.